Okay, Colossians chapter 1 verses 28 and 29, page 1326 in your Bible. The Bible says, let us read together, whom we preach, warning every man and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus. Whereunto I also labor, striving according to his working, which worketh in me mightily. Now, for this month of July, we are going to begin a series of, so there is, deti tema tayo ngamin itang tawon kakabsat, striving together for excellence. Ket awan ti hantay ma-achieve iti excellence, nuhaan tayo nga ag-mature. So we are going to talk this month, the whole month, about spiritual maturity. Let us pray. Gracious God, Heavenly Father, thank you for this morning and afternoon in Hawaii. Though I'm in Australia, I could be able to give this message and lesson to our people. Katulungan na kadiapo Diyos nga mangiburay dati nga mensahem itang malem. Bendisyonam apo Diyos ti panakailaw-lawag. Katatsem ti puso ti tunggal maysa o apo. Tapnon dayti kumati maysa nga goal ti biag mi apo. Haan nga ti panagpapaknan, haan nga ti namay ti biag, no diket iti panagmature mi, iti pamatray ti internet connection, bendisyonam ti technology apo. We commit everything to your hand. Okay, be seated please. Nakaruarda from Egypt. DJ timako na nga salvation experience. Ngamhan nga nagpatingga nga nakaruarda from Egypt and go through the wilderness. The goal was to reach the promised land. So in the same way, kakabsat, insalakan na tayon iti Diyos from the penalty of sin. Right away, ready tayon nga mapanlangit kakabsat. Ngam kaputa datay pelang tirabaw iti daga, ti kayat ti apo ken goal na iti biag tayo, iso DJ promised land, that is for us to mature. God did not only bring us out of Egypt or save us. Sino kada kayo tinaisalakan? Say aloud, Amen. If you are glad that you are saved, that is great. But He wants to bring us into spiritual maturity and fruitfulness. So, the Christian maturity kakabsat is not optional. Haan nga dete, the Christian maturity para lang ka dagiti pastor. Di pastor lang ti dapat ag-mature kasi isunat mangi dadaulo. Dapat dagiti preachers lang ti ag-mature. But Christian maturity kakabsat is a command of God. Data kakabsat in bilin iti Diyos kada tayo. Iso nga kini Apostol Pablo, iti chapter 1:28-29 ti Colossians, kunana, whom we preach, nga ikas kasabami, sino ni Apo Jesus, warning every man and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus. Ti kayat na nga sawon deta word nga perfect kakabsat, haan nga dete flawless nga awan pakapilawan, wenno sinless nga awan kinkwanan iti basol. The word perfect means mature. Definitely, as you grow mature, inot nga maawan digitay flow iti biag mo. Kat inot nga mayadayo kamat iti basol. But it's not just about turning away from sin. It is not just removing the flaws in your life. Because maturity is not just removing things in your life. Maturity is becoming like Jesus Christ. So when you become like Jesus Christ, hamumamalmalayan,
make ikatan digitay basol king ka, maikat mo tan digitay flows king ka. Let me say that again. Maturity is not just removing sins and removing the flaws in your life, but maturity is about becoming like the Lord Jesus Christ. I want you to realize that many people do not understand that becoming is more important than what they are doing. Most people are also focused on gaining, anak magain ko tibiyag, rather than becoming. Do you realize that when you gain, but when you do not mature, you do not have quality of life? Kas jay ti kahalaga ti maturity kakabsat. So it is God's command, dito mo ti pathway ti believer. Amoy dito Australia, it matters, ti importante dito kakabsat, DJ pathway. Unlike dita, no nakapangkat Hawaii kaminan, immigrant ka nga sigudan. Awan problema mo, security status mo, immigrant ka. Now, Filipinos who come to Australia do not come as immigrant. Some of them come as students. And that is probably the most difficult way to come here. Not really the most difficult way, the most difficult path to follow when you come here. Kasi may kadtoy nga working visa, nalaglaka ka nga makapag-PR. Ngam may ka nga student visa, adu pa iti process kan level nga lasatam. Tapno agbaling ka nga PR, wano immigrant, and eventually citizen. So nga no estudyante ka, kat imay ka ti Australia, it matters no ana nga pathway di surutan. Kasi no ti inalam nga course, kat awan career pathway, wano kasawan, awan promising nga future. Data nga inalam nga course, agbambanog ka lang. Ngam no ti inalam nga course ket ada promising nga future na ada rason mo nga mangan anos iti dayta nga course. The word is pathway. So what really matters for a student here is not how much money you have, it's not how intelligent you are as a student, it's the pathway you are taking. So kada tayo mat nga Kristiyano kakabsat, timang define ti biag tayo, haan nga jay possession, haan nga DJ place, adakat Hawaii, adakat Pilipinas, adakat Australia. Not really. But what defines our life is the pathway. So as Christians, dito maturity, iso dito iti pathway tayo. Tapno maragpat tayo kakabsat, iti pudno nga ragsak. Maragpat tayo ti stability, DJ purpose, kan DJ panangiday dayaw tayo kini Apo Diyos. Now, let me share with you this afternoon as I introduce and begin the topic of maturity kakabsat. The topic today is why maturity matters. Why maturity matters. As pastor, apay nga iseminar kayo, kan isurok kada kayo, deti maturity. Kat apay kakabsat, because deti maturity kakabsat, adong amin iti aspeto nga apektaran na. Ngano awan ken ka, wano haan ka nga nagmature kakabsat, negative ti epekto na amin kadigitoy. So, let me share with you 6 important reasons why maturity matters. Number 1, maturity is God's goal for every believer. It does not matter what your goal is. What matters is God's goal. Uray anak goal mo ti biag. Tid importante anyat goal ni Apo Diyos ken ka. Dito di dapat nga panunutem. Kasi straightforward di nga panangibagat kakabsat. Ngam adakat napimpintas nga goal ngam jay goal ti Apo. Alaman si kaman ti mangsungbat. Napimpintas nga tata goal mo ngam jay goal ni Apo Diyos. Na may mayat nga ta. Naragragsak kanto nga ta kadeta goal mo ngam di jay goal ni Apo Diyos. Nabalbalay kanto nga ta. At danto nga ta sense of fulfillment mo, mas ba may mayat ta goal mo kaysa jay goal ni Apo Diyos.
So ti mindset nga dapat nga dagang ka itata, tapno ma-appreciate mo that the lesson ti maturity is awang kapintasan nga goal no nga goal ni Apo Dios. Now, ti goal ti Apo kada tayo nga Kristiyano is not simply ti goal ni Apo Dios no pandigidjay may na ti so ulit nga basa in Colossians 1:28 kuna na whom teaching every man, okay, in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus. O agasam deta kakabsat. So ti goal ti Apo kada tayo, agbalin tayo nga perfect. Iti Matthew chapter 5, verse number 48. Are we doing fine with the flow? Maayos ba yung flow ng audio natin? Kahit minsan nawawala yung video. May I know if the audio is working well? Okay, good. In Matthew chapter 5, verse number 48. Matthew chapter 5, verse number 48. Okay? Kasi ko na natin Bible. Matthew chapter 5, verse number 48. Be ye therefore perfect, even as your Father which is in heaven is perfect. So, ti kayat ti Apo kakabsat, agbalin tayo met nga kasken ko na. The word is perfect. Okay? So, God's goal for us really is to be mature. Siyempre, dati nga tao gat ti goal tayo gat tila sentro na gat ti goal tayo gat ti context ti goal tayo money, kwarta, di ba? Maurnong ko possession, manunto ti kwarta acquisition, manunto ti lote, kastoy, deta ti goal tayo, isot ayan ti ragsak tayo, di ba? Pero actually, dati nga Christian, deti goal ti Apo kada tayo kakabsat, maturity. So, ti maaramid ti maturity kakabsat, ma-fulfill na DJ goal iti Apo, iti biyag tayo. Kahit nangasawan, uri adugayam kwartam, uri adakat Hawaii, no hanggang agmat-mature, according ka DJ, kaya ti Apo nga development iti biyag mo, uri adot improvement mo, ti panagkitam ti sarilim, na italukan, gaputa, adakan iti napimpintas nga kasasaad la dijay, ngam no hanggang nga nag-develop ti maturity kakabsat, hamo pa'y na-fulfill di goal ti Apo. Goal mo lang pela di na-fulfill mo. Amen? So, no apay nga goal ti Apo kada tayo deti kakabsat, because without maturity, mamisan tayo kakabsat, DJ kayat iti Apo iti biyag tayo. Without this maturity, we will miss God's full design for our life. So number 1, maturity is God's goal for every believer. So, tikayat na kasaon deta, the reason why God give you pastor, deti dawat ma-realize mo itan. Goal niya po Diyos, di ba? Apay nga inik ka na ka ti pastor, kasi kayat na nag-mature ka. Apay nga impan na ka iti HBBC, kasi kayat na nag-mature ka. Apay nga itod na digitoy nga trials, problems, iti panagbiag, kasi kayat na nag-mature ka. Amen? Apay nga itod na digiti blessings ken ka, kasi kayat na nga usaren para ti pakaidayawan na. So, very simple. Maturity is God's goal for every believer. Number 2, not only maturity is God's goal for every believer, but maturity guards against deception and instability. Maturity guards against deception and instability. Deta kakabsat. Kuna na di Ephesians chapter 4 verse 14. Kitan tayo. Ephesians chapter 4 verse number 14. Kuna na dito iti Ilocano, tapno di tayo agubing-ubinganen. Sino kada kayo kakabsat ti agubing-ubing pelang? Anat karakteristik ti agubing-ubing kakabsat, uno hampay nagmature nga Kristiyano.
agalla-alla. Detat karakteristik ti ubing-ubing. Agalla-alla. Awan iti steady nga turong na ti panagbiag kakabsat. And carried about kunana by every wind of doctrine. So, tigayam lubong ayan tayo kakabsat, at dada dagiti mga lilaw kada tayo nga influence iti false teacher. Tapno yung influence sa kanatirong doctrine. Influence tinainlubungan. Amin di kita, kung na ti Biblia, wind, kasla ka na dete bangka, nga DJ angin kakabsat, iturong na ka. Samantalang no, adamakinam, ken adda iti kapitan, maiturong di bangka, di dapat nga papanan na. Ngam datayo kakabsat, dete lubong ayan tayo, ado dagiti angin, by the sleight of men, and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive. You see that? Iso nga, nuhan ka nga mature nga believer, you become vulnerable. Ano ka na ta vulnerable? Nalaka na kakakabsat nga guyugoy, alisto ka nga maguyugoy. Ken maalilaw. Diba? Kadagiti ado nga confusion. Makonfuse ka, isong adult Kristiyano nga makon-confuse. Tapos alisto ka nga compromise. At awang nga rod, takder mo, ken maguyugoy dagiti kulto, wanuhan na pudno nga manursuro. Pero tinagbayat kakabsat, DJ mature believer, amuna nga reason. By the way, tinagpintas nga kababalin ti mature nga tao, amuna ti mga miris. Taubing kakabsat, hana mapagdasig iti dangerous ken haan. Iso nga no, magakita't kutsilyo, ti amuna ay ayam, isugayang pakaperdyan na. So, adut Kristiyano kakabsat, nga haan nga agbalin, handa nga nagbalin na fruitful, handa nagbalin nga effective, iti pa nagserbi iti Apo, kasi handa mo't nga nagmature. So, ti maitid, iti pa nagmature, no maturity ko na tayo, umun-unagan kakabsat. Ti tao nga mature, umununeg iti knowledge na iti Bible tapno amuna nga usaren nga pangdasig iti right and wrong, iti truth and error. Kasta kakabsat iti maturity. Kayat sumutlaeng nga mapasamak ti biag yu ti kasta. Sino kada kayo tihan na kayat deta kakabsat nga mapasamak? Dete hammo kayat nga maamuan ti kinapudno basta ti kayat mo na taget, tila pagpulpuligusan da panunod bukot, basta da kwartak, basta adut kwartak, basta magatangkot kay kayat ko. Sino kada kayo? Kasi latat turturong ti panunot nan kakabsat. Tinapintas nga panunot, ket detay ko na ti sarili na, kayat ko nga maamuan ti usto, kayat ko nga maamuan ti kinapudno, tapnon iti inaldaw nga panagbiag ko, mapagdasig ko ti right and wrong, mapagdasig ko ti truth and error, maiwasak iti kamali, maiwasak ti maikulbo ti panagbiag, maiwasak iti agpalpak kadagiti desisyon ko, maiwasak iti agkamali kadagiti pilyek iti panagbiag. You see that? Iso nga, sometimes no apay nga agkamali tayo ti desisyon tayo, agkamali tayo digiti pilyon tayo, kasi hantay ammo ti agamiris ngamin. Aping hantay maamiris, we lack maturity. Kurang tayo kakabsat ti panakaammo. Iso nga kunana diti Hosea chapter 4 verse 6, my people are destroyed for lack of knowledge. Agasam deta kakabsat. Kas kala na pang gimatang ti maysa nga item, Louis Vuitton kunada, ket no hang ka-equip nga mang discern, wenno hang ka-equip kakabsat nga mga mo no anya ti dapat nga amuang tapnon origje ginatang mo, ay ket maikalang ka, naggastos ka ti dakkel, dati ammom ket Louis Vuitton, peke met gayam kakabsat. Dakay tahaway, hanyo ibaga nga orig aming nga Louis Vuitton dita. Adumat ti peke nga Louis Vuitton dita. Kastamat dito Australia. Iso nga ko na, nakaproud ka, Louis Vuitton ko na. Alaman, kitang taman no ustumot na nga Louis Vuitton. Yan nagpapeles na.
Kitan taman ta stitches na. Kitan taman ta klase ta material na. Tiragragsak puluwi bitong. Ginatangmut na kangin-ngina. Haam maggayam kakabsat. Why? So sayang di biyag mo. Sayang di gastos mo. Hala, di kwarta sayang Di pa nagbanog mo tapno makamaputi kas na kwarta. Imagine mo, nagadot na sayang, gapula taawang kingkat knowledge nga mang discern kakabsat. Kastamot ka na tayo. One wrong decision in life because of lack of discernment can ruin many things in our life. Iso nga ti Apo, kaya't nang agrow tayo kasi hanatay mabalin na blesahan. Hanatay mabalin nga aramatan. Nuhan tayo ag-mature. So nga, i-connect ko di first point kung second point, nagpintas ka sa tikpa, nag-connect na. God's goal. Why? Because hana kayat, nga italkan na tayo, tapno la dadailan tayo, tawan discernment tayo ngamin. Ikan na tayo ti blessing, ikan na tayo ti ado nga privileges, but awang gayam discernment tayo, we will only waste the life. We will only waste the blessing that God gave to us because we did not mature. So before God can bless us, His goal is to make us mature. Deta kakabsat tinapintas ka connection, deta number 1 ka number 2. Intay din number 3. The third reason why maturity is important, why maturity matters is because number 3, maturity leads to Christ-like character and fruitfulness. Maturity leads to Christ-like character and fruitfulness. Nagpintas detang kakabsat. Among tinapintas nga pagbanagan tabiyag mo, ti agbaling ka nga kasken Kristo. Hanga dete, ti pampanunutom kat, I want to be like Kobe Bryant. I want to be like, digiti artista, anamat digita modelo tayo, ungodly, unbeliever, unsaved. Nga ti biyag da kakabsat, awam makitam nga nasayaat nga tuladen. Di kita kat timod modelo tayon kakabsat. Dapat ti modelo tayo ni Apo Hesu Kristo. Kat tinagmayat kakabsat, tapno agbaling ka akas jay, hamo kasapulan ti adu nga kwarta, masapul mo na't agmature. Among, to be like the artista nga tultuladan, naku, magastos yun. Right? Adu kasapulam deda kakabsat. But to be like Jesus Christ, you only need to mature kakabsat in your character. So maturity leads to Christ-like character. So deta ta na makita Kristiyano Ti amo daket boring ti agbalin nga kasken Kristo. Ti amo daket han nga naragsak ti agbalin nga kasken Kristo. Ti amo da nga naragsak ket tay tuladen da ti idol da, di ba? Deti tuladen da dagiti na inlubungan na tao. Ti amo da di jay isot ayan fulfillment. Ti amo da isot ayan ti ragsak. Di da mo kakabsat, maikalang da, mairubo da. Ado dagiti masayang tibiyag da, awang kapintasan kakabsat, nga tuladem no dini Apo Hesu Kristo. Tumulad kamutlanganan, tuladem di kamayatanan kakabsat, kat awang kamayatan nga tuladem no dini Apo Hesu Kristo. And to be like Jesus Christ, ti pathway na deta kakabsat, iso deti makuna nga maturity. So, Christ-like character and fruitfulness. Amen, kakabsat? Katinagmayat, deto yan. Ma-identify mo tay tao, no ana iti turong ti panunot na. Right? So, no ti turong ti panunot mo, kat maturity, to be like the Lord Jesus Christ, among ti agmanifest ti biyag mo kakabsat, agmanifest king kan iti fruit of the Spirit. Another digiti fruit of the Spirit. Dito Galatians chapter 5, verses 22 and 23. Galatians chapter 5, verse 22 and 23. Kunana, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Nagmayat detang kakabsat. Diba? Against such there is no law. So, kunana dita, no awang king ka the fruit of the Spirit, ti adano ka king ka, works of the flesh. In contrary, deti works of the flesh, kaya't mga rod nga deti makita king ka, kitamta 19. Deti nga rod ti makita king ka, the works of the flesh are manifest, which are this: adultery,
Sino kada kayo, kastat dream yung nga biyag kakabsat, ti agsasalupang ti asawa na. You like that kind of life? Ayan o, adultery. O, fornication. Tinagdiferensyan ti adultery kan fornication. Adultery, dito iti sexual sin, dito iti asawa na. Ti fornication, isot sexual sin, dito hampay nag-asawa. Ang kapay nga na ikasar kakabsat, agkumkumit kan ti sexual sin, dito at makuna nga fornication. Kasta ti normal ti lubong. Aramid nga nailasagan kakabsat. Kaya ti apong aglupos tayo iti dayjay. Kat no Kristiyano ka itang kakabsat, dapat aglupos ka iti kasta nga kalaskasat ti panagbiag. Ano pa kakabsat ni? Aramid ti lasag. Uncleanness. Kuna na di Ilocano, digitoy ti sipapatak nga aramid ti lasag. Anada, panakikamalala, panakiabig, kinarugit, anapay, derep, sino kada kayo tinaganak? Nga ti kayat yo, okay lang kada kayo, nga digiti anak yo kakabsat, timang rule ti panunot dagat digita pornography. Tapnon ti kastagat basta panunot dagat derderep latta kakabsat, amoyot derep, lasciviousness. Dakas ti pagkitkitan na latta. Derep ti pagkitkitan na latta kakabsat. Nako, listen, that's the work of the flesh. Kaya ti apo nga glupos tayo kadigita. Ano pa kakabsat? Idolatry. Panagrukbab ka digiti Diyosen. Di ka makita kakabsat nga nagado digiti tao nga grukbab ka digiti Diyosen. Hamot lang nga ti Diyosen kat digiti naaramid ti bato, ken naaramid iti kayo. Ti Diyosen kakabsat kat digiti ay idolizing tayo. Anything that takes the place of God in our life. They kakabsat. So ti question king ka, anya digiti kaagaw ni Apo Diyos ti biyag mo. Anyat mas sursurutem ngem ni Apo Diyos. Anyat mas pagdependaram ngem ni Apo Diyos. Anya iti mas ibilang mo kakasla dayaw mo kaysa dayjay panangidaydayaw mo kan Apo Diyos. That's what you call idol. Ket kuna ti Apo panawan nyo ti kasta nga aramid. Hanyo tultuladen ti lubong. Anapay kakabsat? Witchcraft. Anat Ilocano ti witchcraft, panaganito. Kita man takaabay mo nukas laman na may kakabsat. Hamot lang. Witchcraft. Gurang-gura. Agasam deta kakabsat man nagimulat sakit tinakam, dapat awang ka datay deta. Ring-ringgor, im-imon, panagpungpungtot. Hello. Da kayo nga man nagpungpungtot. Nga gumurgura. Panagsususik. Agasam deta kastat lubong. Panagsisina, panangikillo ti pamati, apal kunanan talato umapapalan, mamapatay, panagbarbartek, ayapo. Proud na proud dagiti unsaved kakabsat nga agbarbartek. Di ba? Kasi kadakwada, kasla dijay mo ti definition mo ti makuna nga Hawaiano dito no agawi ka na talaga nga parang bubuga na baranggayan. Hangat nga nagpintas nga pakamamuan daging kaitang kat hanga dayto yan. Numan bilang kastoy tinaglabas nga biyag mo. Kat naisalakan kan, masapol nga ti pakamamuan dagan kan, hana kastoy nga biyagan kakabsat, kasi naglupos kan. Naikat digitay fleshly kan carnal character ti biyag mo. Amen kakabsat. Tinaisukatan kat Christ-like character. Numan kastoy ti panakamamudaken ka, idi unsaved ka. Ti kumabakita ti tao kan ti Apo kakabsat. Deta, mapasamak lang no agmature ka. Kaya't yumot lang ang makita dati Apo ti biyagyo kakabsat. Amen? So ti dapat nga rudking ka, agmature ka. That's what it means. Amen kakabsat? So, ti ipursuyo kakabsat, halaan nga dete napintas nga trabaho. Ti ipursuyo, halaan nga dete napintas ti sweldo. Ti ipursuyo kakabsat, inner transformation. Nga ti manifestation na kakabsat, napintas nga testimonyo iti sangwanan ti tao. Kasi, no tila ipurpurso tayo kat na ilubungan, mabati tayo amin numatay digita kakabsat. Awam maitugot tayo. Hangko ibaga nga, hana ibaga ti Biblia,
nga dakes ti madaan kadagiti material aban banag. Ti dakes no isulat ay ayatemon kakabsat. No isut ayan ti focus mo, isut ayan ti panunot mo, isut goal mo ti biyag. Hanadakes ti magdaan ti balay, lugan, napintas nga arwaten, alikamen, gamit, amin. Ti dakes no isut inayat mon kakabsat ta. So nga ti challenge kada kayo, ti ipursuyo dapat, DJ pa nag-grow yo, DJ pa nag-improve ti spiritual life, DJ pa nakabalbaliw ti biyag, ket agpakita ti testimonyo ti Apo kada tayo. Bayan nyo nga ti Apo, blessan na kalata nga uray, hammo nga ipurpurso, di kita ket itedlat ti Apo nga isabet, ken isabat ken kakakabsat, kunana ta Bible ket God commanded the blessing. So I hope nga makitam ti sarilim nga, nagpaiso, di gito yung matlata na imateryalan ng kada na indagaan, kasmat lahanak nga Kristiyanon, nga di matlati Apo ti makita ti biyag, kung naman, amen kakabsat. So maturity, deta ti maaramid ti maturity, no once nga mature kan, ipan na di biyag mon nga ti Apo ti makitan, aglupos kan kadagiti na inlubungan, agbalingkan nga na isupadi, na isabali, kadagiti na inlubungan kakabsat ti Apo ti makita gan ka. Naragragsak kanto nga agsagrap kadagiti blessing, gaputa naragsak ti Apo nga mang bless ken ka as a result ti panagmature mo. Number 4 kakabsat. Fourthly, why maturity matters. Maturity strengthens the church and builds unity. Deta. Maturity strengthens the church and builds unity. Sakbay nga basaag di Biblia, kaya't kuman lang i-point out kada kayo. Saludsudod kada kayo, anat number 1 nga tiritiraan ni Satanas ida kakabsaan. Anang institusyon ti number 1 nga kalaban ni Satanas. Amoy ti number 1 na kalaban ni Satanas nga institusyon, Church ni Apo Jesucristo kakabsaan. The Church of the Lord Jesus Christ. Kasi dito lubong, it's not a battle between the rich and the poor. It's between right and wrong kakabsat. Diba? It's not a battle between America and Iran. It's a battle for justice. Right and wrong. Kat datayo nga church iti Apo, datayo ti instrument na kakabsat. Iso nga, ni Satanas, kayat na nga paturugan ti church, kayat na dadailan, gisay-gisayan, pagsisinaan, paggaapaan, pagkukontraan, kasi no aggaapa dagiti Kristiyano kakabsat, kumapsot ti bilid da. Kumapsot da iti daytoy nga lubong. Kat no kumapsot iti Kristiyano iti daytoy nga lubong, agraira latat dakes kakabsat. Pumigsalat ta iti diablo. Iso nga, datayo nga Kristiyano, mapanunot tayo kuma, kat responsible tayo nga kuna tayo, Lord, I may be a simple, ordinary man, but I want to mature, tamay saak ko mga rason, nga naurnos ti church me, hanga siyak pa'y ti rason, nga paguyguyod iti church. Ephesians chapter 4 verse 13. The Bible says, irugik di verse 11, He gave some apostle and some prophet and some evangelist pastors ti church 12, for the perfecting of the saints. Nagmayat detan. The word perfecting maturity. For the work of the ministry, tapno adamang obra iti trabaho. Deti iti kapintasan na trabaho kakabsat. For the edifying of the body of Christ, 13. Till we all come in the unity of the faith. Deta ti dapat kakabsat nga i-work out tayo ti church tayo. Unity. Amen? Unity of the faith and of the knowledge of Son of God unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Ngamin kakabsat, dagiti mature, iso dati rason no apay nga napintas ka natibker ti church. Why? Very simple difference. Dete ka no immature kakabsat, okay? Haan na mapanunot, awan care na kadigidjay responsibility iti church. Walang pakialam. Si kakadijay miyembro nga awan pulos pakialam mo, kakabsat, iti trabaho iti Apo. Agasam deta kakabsat. Diba?
sabali ti ayan ti care kan concern mo ti panagbiag. Imbes nga ti concern mo ko trabaho iti apo. Deti immature, digiti babasit a problema kakabsat, gaputa immature padakkelan na. Taymot mature a tao, digiti dadakkel a problema, pabasitan na kakabsat. Iso nga ti tendency, ti immature, hana mapupuutan, adda ugali ken panunot na kakabsat, nga ti kasasaad na iti uneg iti church. Di na ammo nga isugayam ti maysan, nga mangpadpadagsen ken mangpakpakapoy iti church. Nakita yu deta kakabsat? Ket dapat datayo ti rason no apay nga strong iti church. Ti pagmayatan na ti mature nga tao, it leads believer to find their function. No mature ka kakabsat, amom ti tao nga natakneng, tila tada ti panunot na ket anat role ko, anat function ko. You know, let's not be childish kakabsat. Amom ti ubing tila panunot na ket agay ayam, agragragsak, amom habang nga dumakdakkel ka, hangko mga kasde lang ti andi panunot mo nga naayam ka. Diba? Tila ragragsak. Ti difference ti child kundi ti agmature is the word responsibility. Do you understand? Do you realize no apeng nga ti lubong ket sometimes if there is a point nga makitam nga iti lubong ket mayat kakabsat ti anayas na, that is because of responsible people. That's true. The company, everything is because of responsible people. So nga, the difference between a child and a mature person is the word responsibility kakabsat. At the sense of responsibility na nga, ammo na di nasayaat, pagimbagan, pagdurasan, kat ammo na't makipaset, ammo na't tumulong kakabsat. Hangag buy-buya lang. Hanga naayam lat pampanunot na akanayon. No kanayon nga naayam lat tat panunot mon kakabsat, awang pag-asam nga pulos. That's why maturity matters, especially iti church tayo kakabsat, because sino kumamot ti pastor nga kayat na nga 10 years spiritual baby amin dagiti miyembro. Di ba? Kapuot ka pa'y. Tinagmayat kakabsat nga Kristiyano ket dete sika idi dedi aw-awisen da. Tatangket sika mo ti agaw-awisen. Di permi nga makatulong ka ti church. Di ba? Sika day sunsunduan da idi. Tatan sikan ti mapan agsundo. Idi sika dete kanayon da nga remindan, brad sister, kimong tumbigat. Tatan sikan iti responsible nga agtawagen ti dadduman. Idi bisita ka lang yan ta church. Di ba? Siyempre, agtugo ka, no, tugo mo lang tadyayan. Di ba? Awan ti ammo maipanggap ti ministry. Tatan, may sakan ka, dagiti tumultulong iti trabaho iti apo. Di jay tinagmayat kakabsat nga testimonyo ti Kristiyano. So, titulbak na deta kakabsat, maturity. Di ba? Hanga no dete, bisita ka ita, tunubigat kakabsat, mature ka. No, it is a process. So, I want you to realize nga, deti church tayo kakabsat, it's not just numerical. Anandumot nga rod nga agpaiso, nga nakaadu tayo kakabsat, nga numerical lang, hamot nga spiritual. Ingkay man yan ti church kakabsat, nagaduda ng puro chismosa. Nagaduda ng awampulos tumulong kakabsat. Di ba? Malpas ko matigimong, gwanta awit, agiinon na nga agawit, awan tumulong agipakni, agpekstitugaw, mangkita nga naidop ti silaw, aircon, yeah? You realize that? Hello? Ang gaman ti may isang at church nga nagadudag paiso kakabsat, ngam di damot ammo ti sumuporta di pastor. Kanayo na kumong kontra dalata, kunam no isudat na laing. Amom adot kakasta nga miyembro kakabsat, nalakat ag-criticize ti leader. Ngam padasam ti agbaling nga leader, maawatam kakabsat. That's really true. Ang kaman ti may isang at church nga, di pastor ubra na amin, isot janitor, isot agsong lead,
Isot ag paganta, isupay ag gitara, ag preach, ison tupay ti ag offering, isupay ti agasyer, isot nagsundo, isupay ti agitulno, isot nagdalos, ison tupay ti agipakni. Iso na amin, nagaduda, inka anak ko nam, nyakad digiti nga miyembron, awan lat nakamdan, awan lak concern dan. Among ti problema kakabsat, adu ka di kita edukado, professional, but you know the problem? Handa nagmature ti spiritual. Handa na develop ti puso ken panunot da para ti Apo. Handa na develop di puso da iti trabaho iti Apo. Awan kakabsat. Ket nagladingit ta uray agpapan ita. Adu da pelang ti miyembro tayo nga nabayagan na makigimgimong ngem di pay na develop apulos ti puso ken pamati na. No sikaman data kakabsat. Sapay kuma. Ta ipakita met iti Apo nga worthwhile nga insalakan na ka. Ipakita met iti Apo nga worthwhile nga ikan nakatibiyag. Ipakitam kumamot iti Apo nga naragsak iso na nga nang bless na biyag mo. Naragsak iso na nga nang ipangkeng katahaway. Naragsak iso na nga inikan na kat opportunity ay aywam ti Apo paragsakam iti Apo. Babaan ti panagmature mo kakabsaan. Amen. Maturity strengthens the church and builds unity. Number 5. Maturity prepares believer for greater responsibility. Maturity prepares believers for greater responsibility. Amo yung ti may nga obvious nga makita yung ti church tayo ita. You know, as a member, no miyembro kayo, obviously, makita yung kakabsat nga lumawlawa iti church. Correct? Naragsak ka nga magkakita nga dumakdakkel ti HBBC. Kita nyo, dakman, di Australian eh. Nag-anniversary kam lang, idi kalman. Kadi kararag yung kakabsat, idi pananganan, ti prayer ko kung nag-apo, by the way, to God be the glory, deti airfare, gastos mi, ngay may dito yung kakabsat, sagot yung Hawaii. Praise God for that. Sagot yun deta. And to God be the glory. Alagpalakpak kayo mo na ti parabor ti Apo. Okay. Kunak Lord. Kaya't ko nga sulit deti papami. Maudin nga fly mi ditoy. Kadeti visa mi. Kasi ag-experte visa mi kakabsat into no last day of July. So after 2 to 3 months nga ag-apply ka manan ti visa tapno makaumay kam tumanen palubos iti Apo. Bareng makaumay ka man to no Decemberan. Kunak Lord, deti umay mi di Australia ita, gawin mong sulit at ako mag-baptize Apo. Nagmayat. Idi ka naman, nagkasarasarita nga agasawa taga Isabela, member that Church of Christ, di kiti Campbellite ti Isabela, ti salvation na kat faith plus baptism kakabsat, na enlightened na di ka naman. Kadi kararagyo, nagtultuloy kakabsat, nga lumuknang ti puso da nga sumurot iti water baptism. Ti Apo tunsan, di at dati mabautisaran. Obviously, dumiyembro kat HBBC, maragsakan ka nga makakita nga dumakdakkel ti ministry hangka di kakabsat ngam amuyo sa balit ragsak mo no adda paset mo iti dayta. Dayjay ti dapat ma-realize mo. Sa balit ragsak mo no adda paset mo iti dayta kakabsat. Isu nga amuyo all of us should mature kakabsat. Tapnon iti kasta agbalin tayo amin nga adda paset na ti ministry hala dijay maasahan tayo. Amom, useless nga dumakkel ti trabaho ti Apo, nga awamot maasahan na pulos. Kasla ko company nagaduke nga empleyado, puro bados, puro sadot, puro sulit. Nagadu kayo, aglimlimeng kakabsat. Tila pampanunutom kat kasano ka nga makalamang ta trabaho. Dete no awan ni boss, agbatbati dirkan, aktibo kan to no adaman ni bossen. Kat iso na iso ta sweldo nga awatem. No puro kasta kakabsat nga awan nanakem nga maasahan nga amuna nga ipateg iker kunanahen na mabalin. No paikat ko pintas pa nga panunot ko magat uray biyan DJ expected king ka. Nga gapo ka DJ care mo kakabsat uray handa ka bayadan. Ubraem latang kakabsat. Imagine mo no kasta digiti manager mo no sikat may-ari ta company permi maasahan mi daan. Na kayo amuyo deta tagub ubra kayo kakabsat. Kastamat iti church.
Nagsayang kabsat, uray dumakkel ti ministry, no awamot nga pulos ti maasahan. Nga manakel nga kunana, guray kayo kasto iti aramiden tayo. Awan ni pastor ngam kasto iti dapat obra tayo. Awan ni preacher Glenn ngam hangkay agay ayam kakabsat, agplastar kayo dita, agtugaw kayo, agdingeg kayo, agamen kayo. Han nga gaputa awan dagiti mga dadaulo ka da tayo kat agay ayam tayon. Uno konforme to obraan tayon. Nagmayaten kakabsat. No ti kasta dumakkel ministry at dadan pamanawan nga maasahan kakabsat. Yan ang kailangan. Iso nga, ag-connect dito number 4 kan number 5 ita kakabsat. Pero ming ag-connect da. It strengthens the church and builds unity. Tapos ti maturity, i-prepare na tayo for greater responsibility. You know, kung kunak, digiti upat, kaslay di kalman, adda umay, kunanagat pastor, pabunyagak man, deti anak mi kunana, pabunyaga na kano. At siyempre, han mo ta baptist pa eh. So, han na mo. Kaano kung nagkaton August kuma, kunana, nadamag ko kat agawit kayo kat ag-expert magayang bisa kayo di kay makasubli ton August kahit na gay magsubli kam no August manang kakabsat paunay kan di ba kat agawis man ti ado o imagine mo di jay agawis man ti gagayom da opportunity man na ma-share ti gospel angam ag-expert mo ta bisa kung kasano kakabsat bisa mi kini ma'am kay so kunak ken kuana sister kasto iti kwa ko na kasto iti maikarik kang ka no may panggap ta pa nagtaray ta programa at dati upat nga men ko dito kaya dang manage ta pa nagtaray ta programa. You expect that smooth flow everything just to make sure the program runs well kaya dang upat. While siya ko ag-preach di Pilipinas online buyaan dak di exhortation ko kun di prayer ko para kadeta anak yo. Ket pimayag kakabsat agasam deta nagdakil nga bangar ko nga pastor nga ure addaak Pilipinas addadagayam tao ditoy nga responsible ket prepare ti puso da nga maitalkan kakabsat isu nga idi ibagak kadakwada idi kalmanan kunada nga kasta apo pastor ma-pressure kami because maturity is the key so that you can fulfill your responsibilities. God will entrust us with more. But we must be responsible for what is little. So nga, siyempre, tiital kan ti apo, ti mature. So nga, the more you mature, the more ti maitalik ti apo kan ka. Kasla ko mati arig na, taubing, alangan nga ikamsa nga kaban kakabsat kat 5 years old. Siyempre, ti later mo, di kaya na nga bagkatan. Correct? O, kit no tila kaya na, 10 kilos, di sut itod mo. Correct? Ngam no dumakalan kakabsat, bangbanggulan 30 years old, katilay pa bit-bit mo 5 kilos, awa na, dapat itad mo 50 kilos. God is the same way. DJ patalit na kada tayo kakabsat, naka-level ka DJ maturity tayo. Kasi no awan maturity tayo kakabsat, you know what? We will misuse the blessing of God. We will mishandle the influence. We will only mislead others. So maturity prepare believers for greater responsibility. Last, number 6. Maturity glorifies God and reveals Christ to the world. Maturity glorifies God and reveals Christ to the world. Ag-connect detoy number 6, kaday number 3 kakabsat. So ag-connect J1 and 2, ag-connect J4 and 5, ag-connect mo ti number 3 kan number 6. Ti point na lang dito kakabsat. True maturity, makita dati Diyos. Salud-sudat pangking ka. Anat kayat mo nga makita ti tao gan ka. Dete ko nada nga, nagbak nang DJ ba ti ragsak mo? Nga mangag mo nga ibagada nga baktang ka? Yun ba ang masaya sa'yo? Ti ka di ragsak mo gate ko nada nga, hawaiano di jayo. Kita man talot kwentas na nagtatakal. Kaya na nga guyudan tinwang. DJ ba ti kayat mo nga mangag nga makita ti tao gan ka? Think for yourself, kakabsat. Amom, tinapintas ti tao nga napintas ka natak ng ti panunot na, ti focus na gat hanga di gijay nga banag. Nasayaat numadlaw ti tao ti blessing king ka. Nasayaat numadlaw ti tao, kakabsat, iti improvement, iti kasasaad mo ti panagbiag.
nga mamumti dapat makita dagangga ni Apo Diyos. That they will glorify God in your life. Ako nada, kita man lang nga, dayjay nga tao, nakapudpud no ta church ta. Naka-committed, naka-faithful kakabsat. Kuna na di 2 Corinthians chapter 3 verse number 18. 2 Corinthians chapter 3 verse number 18. But we all with open face beholding as in a glass the glory of the Lord are changed into the same image from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. Amoyo, tinagpintas ka absat, lokas lang kung maasawa ka lalaki, tinapintas nga pogi points mo, di makita ti apo kang ka. No si kagat babae, tinapintas sa beauty kang ka, di makita ti apo kang ka kakabsat. Amin, digiti maitid ti lubong nga beauty kat kwa artificial. Ti talaga pudno nga maitid nga makita nga beauty kan kinagwapo. DJ makita ni Apo Diyos because we are made in the image of God. Na perdi lang amin gaputi basol. Kat ti tao padpadasan na nga pag ipakita nga nasaya at isuna kakabsat. True worldly means but no. The only way nga may restore tayo tinapintas nga langa kakabsat. Kat no ag-reflect ni Apo Diyos itibiyag tayo. Data kumat panunutom kakabsat. Amen? Maturity puts Christ on display in our lives. So nga, kakabsat, dito in-share ko kada kayo hanga suggestion dito. Hanga suggestion. Apay, nagluto ka kumati sinigang, isuggest kong ikam asin ko nam. Hanga suggestion taasin. Masapul taasin, tapno na imas ta sinigang. Ti maturity hanga suggestion kada kayo kakabsat. It's either you live a life that is a blessing to people because of maturity, or you live a life that is selfish and because of your immaturity. So, pili kayo kakabsat. Ana, ag-mature tayo uno saan? Damagaman ta kaabay mo? Ag-mature tayo uno saan? Sino ka na kayo di mayat nga ag-mature? Itay ka ima na. Very good. Deta kakabsat, ti adalan tayo itang bulan. No kasano tayo ken anya iti maturity. All of God's people say, okay, let us pray. Thank you, Lord. Nahang kami lang agdaldalyasat tirabaw ti daga. Ag-grow kami, Apo. Ngami nga i-build up iti biyag mi kadagiti worldly things. I-build up mi ti biyag mi nga ti pundasyon ni Apo Jesus. Ngahang ka magpatingga, Apo, nga maserserbian, da kami muten iti agserbi. Ngahan kami agbalin nga narabaw lang ti pamati, Apo. Makuna lang nga Kristiyano, makuna lang may magigimgimong. No dikat naunig kam kumati pamati. Makita kumati biyag mi, nga asidig kam ken ka, kaysa nas asidig kam ti lubong. Anang arod serbina, Apo, no nakas asidig kam ti lubong, adayo kami imot king ka. Iso nga makita kumada true maturity, asidig kam ken ka, adayo kam ti lubong. That Lord, hang kami nakapoy ko mga Kristiyano, hanga basit lang problema, maupay kamin. Hanga basit lang nga parikot, ag-quit kamin, Apo. Help us. Sure, tapno, balin ka nga natibir ka, Apo. Sa konit nga bulan, we would like to learn maturity. Yes, it's either we live with maturity or we don't live at all. Thank you so much, Lord. In Jesus' name we pray. Everyone says, Amen. God bless you, kakabsat. Praise God.